Nakaenot sa Rinconada. Poon kaidto sagkod ngunyan, minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotoohan an sinasarigan. Ini na an bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga, Radyo Ronda. An maogmang kairiba, madya na. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, hatod saindo ni Mister Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon de kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main spa is located at LSD Building in front of Landbank Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily, 9 a.m. to 7 p.m., Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938 652 4510 or call 299 7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peñafrancia, offered by the following Mass sponsors: Captain and Missus Ramon and Luz Espacia, Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur. Mister and Missus Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA. Gia's Cafe, cozy Italian-inspired cafe that serves coffee, pasta, and gelato, and home of the original Gelato Gia, located at Apo Drive, Naga City. Batikan Band and RB Tech, owned and managed by Honorable Batik Ricafrente, Barangay Kagawad Lourdes Siang, Nabua, Camarines Sur. Erwin J. Milano, Local Government Operations Officer 5, OIC, MLGOO, Nabua, Camarines Sur. Mister and Missus Junjun and Jocelyn Quiapo and family of USA. FX Lights and Sound, owned and managed by Johnny Escuro, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Mister and Missus Andrew and Tita Celebrado and family, Nabua, Camarines Sur. Mister and Missus Peter Longasa and family, Nabua, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us now and ever. Charm Fab Gold, bangong makabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong maka-bloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart Dishwashing Paste ko! Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwa ning double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Manoy Wilbert Wisely po, nagpapaalala sa inyo na sa darating na eleksyon 2025, vote wisely. Muli, ito ang inyong lingkod, Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, naninindigan na ang gamot at pagpapagamot ng mga Pilipino dapat libre, dapat sagot ng gobyerno. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito po si Manoy Wilbert Wisely. Sa padagos na pag-asigurar na an pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa. Ta sigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado an siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskuido. Kaya sa Ngo and Sons, an materyales mo nakasunod sa Philippine Standards, de kalidad asin sigurado nasa tamang standards, asin safe an sa imong pamilya. Ngo and Sons, an ngaran na matitiwalaan poon kadto sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo, at ligtas na proteksyon ng ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ikot pa dumit mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Ikot pa dumit mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart dishwashing paste ko. Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart! Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh, yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Rose Papaya. Igwa ning double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema an sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry, amigo, sa Maximus Auto Care Center, an auto mo ayos tolos. An Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin behikulo, kabali an fire truck. I-contact lang an Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur, sa 054-884-6509, 0915-096-1993, o sa 0960-563-9766. Email address, maximusautocc@gmail.com. FB page, Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mister Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilGEPS registered. Nakagat ika sa ayam? I-Rabvax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Rabvax mo na yan. Magpabakuna na sa Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agko sira reliable professionals. Barato asin dekalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Rabvax yan. Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat, sa presyong abot kaya at matapat. Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior asin PWD, 499 sana. Agko man sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfelor Street, San Miguel, Iriga City, sa taas sana ka Law Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. Sain man na sulok kan Rinconada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena.